kalapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, bang kanita kapilan man, daptan mi ing kaburian ning Ibpang atyu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, bang aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi ya at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi. Ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinung Anak mu, manggaman king kapilan ya nasa. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune ngan atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampong ika, mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na, ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie, lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti yatu, para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami. Pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, bang ikabus na kami at ing anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie, pasalamatan da ka Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamalitan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan, king malugud nang pakalulu ning Dios, ampo king alang anggang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabie ing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesus, piyaku mo ring kekeng kasakitan at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu la deta sanang anggang ating kapanamdaman pauli ning sakit, akilala ra ka king makabilang la karing mepili, a ausan mung nuan, saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard Paulo Gia and Ricardo Giao, Yoli Jesselyn Jeffrey Joshua Tayag, Jed Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica De Leon, Tony Mendoza, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Ronnie Gatus, Ningning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Alejandro and Carmencita Coronel, Daag family, Ambrosio and Edna Manglalan, Ana Maria and Maria Lourdes Ancheta, Lopez family, Amelia, Pearly, Francis, Dennis, Charla Ray Manalansan, Mark and Jolly Rose Morales, Ladies of Charity at pamilya, Narsen Sampang, Nena Gosum, Loren Liwanag, birthday Maiko Competente, para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niria Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jenaline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Young, Vivian Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronilo Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro Dorado, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bito, Joshua Angeles, Jay Carreon, Mark Henner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Juby Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Francis Dabu, John Alfred, April Aliana Marie, Anika May and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Mary and Jeffrey Rabadon, Edgar Parbo, Apoles and Randy Sanchez, Wong Yu. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Terry Davis, Cesar Biscocho, Josie Inco, Rosario Gilas, Stephen Mariman Lutak, Ines Gosum, Norma Gueco, Consuelo Calma, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Alicia Kayanan, Lucia Flores, Marieta Wela, Raquel, Rael, Roelio, Romy, Alejandro Coronel, Jesus Calaguas, Clarita Capulong, Rolando Angeles. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Evelyn, Aguas, Angelina, Liberata, Magbanua, Marcelino, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Dayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Rafi and Jennifer Bisda, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Celedonio Manabat, Amado Ramos, Eduardo, Valentina Parico, Estaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Benedicto, Arsenia Epifanio, Maria Inco, Maria Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Cristina Gasa, Marisa David, Jolica Davis, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Wilmar, Maximo, Genaro, Encarnacion, Irene, Cecilio, Bonifacio, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Pasita, David, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Gliceria, Presi, Corazon, Andrea, Francisco, Simona, Vicente, Amelia, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Teresita, Alfredo Senior, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Elena, Reynaldo, Ramses Tala, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucy Cunanan, Ronnie, Reino, Jose Flores, Ray, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Amelita Sanchez, Jesus Soriano, Nicolas, Apolonia, Hermenegilda, Pablo, Victoria, Felipe, Conrad, Herminia, Marivic, Antonio, Julieta, Job, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Kalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Anita, Andres, Maximo, Eugenio, Pelino, Alvis, Jesus, Minya, Evangelista, Floring, David, Barbara, Rosalina, Andres, Juliana, Patricio, Domingo, Simeon, Severa, Juancho, Quiros, Fulgencio, Clarita Gosum, Amalia Sunglao, Agustin, Leonora Sunglao, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. king metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe sa kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening Miyerkules ning katlu nang Domingo ning Kuaresma. Kaniting panaun ning pamanyawad-tawad, panaun ning pamamatawad, panaun ning pamagbalik lub king Dios at king balang metung. King katahimikan ding kekatamung pusu, kekatamung pagkalungkutan detang dakal a penandit, e tamu meging mapamatawad king balang metung. Detang dakal a penandit, e tamu tinggap at inyawad ing kapatawaran ding aliwang penasakit tamu. Anyawaran tamu ing sikanan at kababan lub king Apung Ginu, ban ayamin tamu ing kekatamung kainan ampon kakulangan. Ginu, ikang minye kareng kautusan at tuntunan a mitmung katuliran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang dinatang ban iganap at tupad king batas at king turu da ring propeta, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang kikilalang pekamaragul karing tutupad at mituturing makanyan karing batas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kaniting panaun ning Kuaresma, pagkaluban mu kami king kekang amanu ning bie, at pisanmetungan mu kami king lugud at panalangin. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Deti ila ring amanung sinabi nang Moises king balayan. Ngeni, o memalen ning Israel, nganang Moises, pamintuan yu la ngan ding kautusan at tuntunan a tuturu ku kekayu, ban e kayu mate, at kekayu yang abandi ing gabun a babie na kekayu ning Ginu, ing Dios da ring makatua yu. Tiru ku la ngan kekayu ring sablang kautusan at tuntunan nung makananu na lang sinabi kanaku ning Ginung kanakung Dios. Tuparan yu la sana king gabun a luban yu ban bandian. Pamintuan yu la sanang mitmung katapatan, ban akit da ring aliwang bansa ing kabiasnan yu at beluan. Potang damdaman da na la reting kautusan, sabian da, tune biasa ya iting maragul a bansa at atin yang pamanalastas. Ninu mong Dios na ning isanu mang maragul a bansa ing malapit at agad makibat potang mamaus tamu? Bukud mung ing Ginung kekatamung Dios at isanung maragul a bansa, ing ating kautusan at tuntunan a mitmung katuliran nung e mu la ring binggitan ngeni kekayu. Dapot mingat kayu at maging alistu kabang bie yu. Pota akalingwan yu la ring bage a ikit da ring mata yu. Sabian yu la karing anak yu at karing apu yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat, purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ulitan taya pu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Sion. So, tikyan da nganyan, mesalese ing bie ra. Ala nang mangulu kang Mother Superior, e ku balu nung paninintunan na ketang palda na nining madre nitang pusa. Oneng ing milyari, metua na la. Mete i Mother Superior. Oneng itang batas, atyu pa murin. E la mipaindatun dening madreng tinuki karela at linub king monasteryo. Uling, mangadi la, e la pwedeng mangadi, at e la pwedeng mangan, kabang alang pusang makatali ketang tanaman. Uling mete ne naman itang pusang makatali king tanaman. Banwa-banwa, yan ing problema da. Balang ating mate pusa, kailangan dang manintun at saling pusa para itali ketang tanaman, ban makapangan la at makapangadi la. Kalungkut da bie, kalungkut da retang pusa. Mekadinalan no yatang pusang tinali, ban makapangadi la mu at makapangan. At balita ku, anggang ngeni, they don't question and challenge that law. Dakal pa murin pusang magdusa ketang monasteryong ita. Let us check on the laws that we follow. We follow many laws and traditions, even in this church and in our homes. Sometimes, ila pang pipapaten tamu retang tradisyun a disnan tamu. Minsan, ila pang panibatan ing kamuayu kareng paring daratang kekayu. Atin nong paring buring palakwan, uling e tutuki king tradisyun, atin nang mipate mikaluguran keng pisamban, uling e da mu balung iposisyun ninu dapat ing mumuna keng prosisyun. Basta, maluat nang tradisyun yan. Panaun na pa nga pung binu ya, gagawan mi na pu yan. Kailangan mi pung tukyan. Ing tradisyun, paganaka pu kekatamu. Ing tradisyun, potang panibatan ning alang kwentang pate, potang panibatan ning pamipagkamua. E ku pu sasabian a baywan, ing buri kung sabian balikan, nung nanu ing tune penibatan. Ating metung a babaing mekapagkwentu, ngana, misan a aldo ngana, inya pung malati kung anak, ima ku pu kasi, uling mapagal neng megobra, balang gatpanapun, ban mabilis, kauli nang tatang ku, a mas mapagal king obra, ing ilutu nang ima ku, pamangan almusal, ban mabilis, ngana. Maglutu yang ebun, mamritu yang hotdog, at mag-toast yang pan. Oneng misan a bengi, uling mitda ya ing Facebook at Messenger, meligaga ya ining ima, at akalingwa ne ing pan ketang oven toaster. King malagwang sabi, meduluk ya itang tinape. Pero ita na ing tauling tinape king suput da. E pagne pa murin at migbaka sakali ning ima. Lawen-lawen ne nining anak nung ating mag-react king buung pamilya. Pero ikit ne i tatang na nining ima, manyaman neng pengan itang duluk a tinape. Manyaman neng pengan itang duluk a tinape. Nganang nining anak, "Tang, e ka magreklamu, e, mekamua na nin, Ma," nganang makanyan, "duluk ya ing tinape kakanan mu," nganang makanyan, "Ali," nganang makanyan, "Paburitu ko reng duluk a tinape," nganang makanyan. "Paburitu ko reng duluk a tinape." At inyang bengi nga ita, inya magpaalam ne, siniklaud ya't inuman ne nining anak ing kayang tatang. Sabi na, kabang kakaulan ne, "Nak," nganang makanyan, "ima mu, mapagal yang magobra. Mapagal yang patingapun magobra. At ing metung a duluk a tinape, ala ne man apanasakit a tau. Uling duluk ya mung tinape. Duluk ya mung tinape, ala yang apanasakit a tau." At anggang ngeni, e na kalingwan nining anak a ini ing istorya nang ima na. Anggang anyang misan, ya mu naman, mekaduluk ya namang tinape, ya nang mitagan king suput na. Pero sabi na mu ning asawa na, "Paburitu ko rening duluk a tinape. Paburitu ko reng duluk a tinape." Life is always full of imperfect experiences. Life is always full of imperfect people. I am not your best priest. I am not the best preacher. And did you know that you are not the best parish in town? And I guess, but somehow, I have loved you so deeply. And you have loved me truly. Not because we are perfect, but because we accept each other for who we are. E uling perpektu tamu, inya lulugud tamu at makalugud tamu. Lulugud tamu, uling tatanggap tamu at mamatawad tamu. We tolerate, we forgive, and we accept. Makanyan la mabibie masalese ring miasawa, ring mipamilya, at ring mikaluguran. At katataulian, ngana pu ning mumunang pamamasa, nganang memupus, at isanu mang maragul a bansa, ing ating kautusan at tuntunan a mitmung katuliran, nung e mu buring binggitan ku ngeni kekayu. Ing buri nang sabian, tutu, mayap ing tutuking batas. Pero nganang memupus, dapot mingat kayu at maging alistu kabang bie yu. Pota, akalingwan yu la ring bage tiru ku at pepakit ku karing mata yu. Nanu ita? Akalingwan taya pu ing tiru na napun. Ing tiru nang Jesus napun, Ginu, nganang Pedro, pilan kung beses dapat mamatawad? Pitung beses? Ali, ngana ning Ginu. Pitung beses atsa pitu. 70 times 7 times. Ing buri nang sabian ni Jesus, mamatawad kayu kabang agyu yu. At aliwa mu ita, ituru yu la ring anak yu. Ban ing panaun tamu at ding pamilya tamu maging mapamatawad la. Amen. Kapatad, ing Dios migsalita ya kekatamu at parati yang magsalita kapamilatan ning Banal a Kasulatan. Tuturu na katamung iatna ring pusu at kaisipan tamu karing bage ning banua at mamatawad king balang metung, lalung-lalu na ring maina. Kabang atamung manalangin kaya, Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para king obispo at pari, manakit la sanang oras at kayapan a lub ban mangaral at mibule king Biblia, barong apakan ding karelang tawan king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing pantas king pamagaral king Biblia, dinan no sanang inspirasyun ning Espiritu Santo, bara katamung arinan malino at ustung pamisalese king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing mau king amanu ning Dios, manakit la sanang metung a mayap a diakonong Felipe a misalese karela king mayap nang balitang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para kekatang ngan, ding kekatang pusu, antimo ring karing alagad nang Emaus, milablab la sana kabang ding kasulatan mipalino la kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Ipanalangin ta la naman ding kapatad tamung masakit, ding kapatad tamung magingalu, at ipanalangin ta la naman ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pagkaluban no sana ning Dios kapaldanan at alang anggang kapaynawan. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. O Ginung Jesus, amanu ning Dios a mikatawan tau, amanu ning kapatawaran at pamagbalik lub, aduan mi keka, ing ituru mu kaming mamatawad at manyawad-tawad, at ituru mi ini karing anak at karing kayanakan. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Dios, apamatula na ka sa ini. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana rening kekaming panalangin at ain, king oras ning kaligaligan, kambilan mu ke sana ikeng magmasusi kaniting banal a sakramento. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie, kambe ning mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minye bayung bie kekami kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabing alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo, daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan painturu king kapayapan mu. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka, dapot king kapamilatan ning Anak mu, binalik mu kaming pasibayu keka. Dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit mi ing dalan papunta king balang metung. Uli nita, pagmasusyan mi ing pamakisut a kamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, O Ibpa, ing pabanalan mu la deting kalam king ambun ning Espiritu mu, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, kabang tutuparan mi ing pekapanabili nang daptan mi. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu na dinaun ing bie na para kekami, kabang makisulu ya karing disipulu na king apunan, kinua ne karing gamat na ing tinape. Pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne't dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan king kayapan mu, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, lalang pupurian, uli ning krus mung banal, miligtas me ing yatu, uli ning krus mung banal, miligtas me ing yatu. O Dios a Ibpa mi, penibala ne kekami ning Anak mu iting waga ning lugud na. Pagmasusyan mi ing pamigaganaka king kamatayan ampon pangasubli nang mebie, at daraun mi keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakripisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita, aduan mi keka, O Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning kapasalamatan, katmuan mu kami king Espiritu na, a manulu karing anggang sugat ming panamdaman, pati na karing kekaming pamisagsagan. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilyan ing pamakisanmetung mi kang Francisco ing Papa mi, kang Florentino ing Obispo mi, kambe da ring sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan mung ing banal a Iglesia mu maging tanda ne ning pamisanmetung at maging dalan ne ning kapayapan mu. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti talakad makapadurut king lamesa ning Anak mu. Tipunan mu la naman sana king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita, at kabilian king bie. Tanggapan mu la king kayarian mu ring kapatad ming meyangu na bie, ngeni matudtud na la king Ginu, at ding sablang memuna keti king yatu. Ika mung bukud ing makibalu king kasalpantayanan da, ban kagum ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, i San Jose ing esposo na, ding apostol ampon ding sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangkete ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Kambe ning maragul a kapanaligan at lugud king Dios a mapamatawad kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Ibpa mi, a atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sang parati kekayu ngan. At keka anti mu. Idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan. Jesucristo, alang angga kekatamu sa alang angga. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, mie mu kekami, mie mu kekami ing kapayapan. Mie mu ing kapayapan, kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo ing lupa ning pakalulu at kapatawaran ning Ibpa. Mapapalad tamu ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, patawaran na sa niting Eukaristia ing kekaming kasalanan, papagbanalan na kami at isadya para king bie alang anggang pengaku mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sana kekayu ing pusung mapanupaya at mapamatawad. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging mapamatawad karing makasalanan. Salamat king Dios.